3,000. Congratulations. Thank you, sir. Congratulations kasi ako. Ang alaga. Additional na lang po. Yeah. Basta mapala ka DJ yung drone. Sige. Super. Pag sinaam kat atid dugo na yun kwan. Nagtip. Weekly draw kun Sorte. Ang Ilocos Norte. Ticket number 725. Ticket number 725. Gerald. Jared, Volante. Jared, Volante, Barangay Lamas, Tingasi. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Kinintero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran dili damag winupas masamak. Dili sumbat dili agtuturay kadili issues. Ken kalikagong dili umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinayto yung programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon karili masiknan. Damdamag ni Berto! Aldaw ti Lunes, kakailan, petsa 10 di bulan ti Abril 2023, danon ti ENR Online, ti sabali manen nga parang di programa tayo, Damdamag ni Berto. Agsubli tayo po iti broadcast, kalpasan, ti agupat, 5 nga aldaw, nga kaawan tayo ti ere, gapo iti panakangilin ti Semana Santa. Kumusta kayo apo? Kalpasan, deti manarimaan pelay nga tiddo ga bakasyon. Gagiging kabsat, gaputa awan pelay nga po ti sirrektata, especially apo kanili pampubliko, ang opisina, uno pagtrabahuan, gaputa naiya panapo deti araw ng kagitingan, deti aldaw ti Lunes, gagayim kay kabsat, di kalman kumaapo ti selebrasyon, Domingo Alleluia, ngem gaputa dati kasdi apo nga linteg, ti pagilian ti Pilipinas, so naipanapo iti deti aldaw ti Lunes, deti holiday para iti araw ng kagitingan. Panakalagi pa po, di banwar ti pagilian, nga nang ibukbok ti pigsa ket darada, para iti panagwaya-waya ti pagilian tayo nga Pilipinas. Dede apo di bagayam yun ni Robert de la Cruz, iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tapno da kami apo nagdanggay nga mangidanong kada kayo, kada iti napili, nga bumarbara damdamag, nga mumi, nga pakaseknan tay amin asa nga pada. Dagiti income idanon kada kayo, iti dating aldaw. Amuyo kadinga iti panakangilin ti Semana Santa,
2 iti intero a pagilya na Pilipinas tinalmes gagayem ken kamsat ya. Dito kita ngamin na ugali tayo apo nga mapan kari tayo pagpipiknikan, picnic grounds, especially Karayan, Baybay, Waig, Falls kadadami namin, and even swimming pool kakabsat keteng deti parang ikaten DJ bara ti panawin aga po iti Kalgaw kakabsat ken gigiyem ya. Iti sabali pa ya po nga peligro kaso ti dengue diti pagilyante nga Pilipinas nagduble iti umuna a quarter ti tawen 2023. So agan anad kakabsat ken gigiyem Mainaig may tapo ti El Nino, produksyon ti bagas. Mabalin nga maapektaran gapo ti El Nino, segon iti Department of Agriculture. Iti sabali may tapo nga damag gagayim ken kabsat, produksyon ti bagas, ken presyo, mabalin na po nga ngumato, gapo pailaeng iti weno mabalin nga apektado iti El Nino, gagayim ken kabsat. 20 laing na probinsya idintero pagilyan ti saan na maserek ti African swine fever apong agbuybuya iti sabali nga banger detoy dinggen nyo dire mahilig ti TikTok 5 nga OFWs na kulong iti United Arab Emirates gapo apo iti TikTok gagayem ken kamsat agtultuloy metapo ti panagbaba ti water level iti Angat Dam, gagiyem ken kamsat, dito ikit epekto pa ilang tel ninyo. Ken madamdama, makain naman tayo apo live and exclusive, ni apo Barangay Chairman Elviro Aguo, iti biyang ti Barangay Davila. Muy di Barangay Davila, dalawa. Adu pa apo di kita nagbalin nga sentro ti aktibidad. Wano pa nagserbi di kita opisyales ti barangay, pakarimanan Philippine National Police, ken kastameten opisyales ti barangay, itenapan nga Semana Santa. Agasem, nakatutok na po kaniti, amoy diti yan di kaya, di kita paglakwan ti ikan. Nagadu nga tao nga mapansadyay ada pa deti simbaan dapo St. Francis then deti Padre Pio Shrine ken siyempre atidug apo deti highway ken daladal ti tao nga imay nagbakasyon ti Barangay Davila dakkel nga sakripisyo gagiyem ken kapsat aglalalo ada deti nagbalin nga problema apo iti pundo iti pasukin Ilocos Norte para kadagitoy nga nagserbi nga opisyal ti barangay. Dagitoy ken sabsabali pay ti danon mi kada kayo ti lasud ti maysa nga oras sa panakaidanon ti programa Damdamag ni Berto. Daytoyen tinurore digiti agisem kari daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa digiti cottages, adan pa di shower rooms. Blue House mismo akalaya beach. Di kayag pangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem ti agtegikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto balik. Imulang ticket ako 621. 621. Okay, idikan man na po na yuswat deti bid promo draw, then na yuswat pay apo deti Teo deti dua nga weekly draw plus adupay apo nga nainayon nga consolation prizes. Amuyo ka di 30 nga pa tatao winners apo tinangabak ni sag 200 pesos. Ada 5 nga nangabak ni sag pa 500 pesos. Ada pay apo talo nga nangabak iti first prize 5,000, second prize 3,000, ken third prize 2,000.
gagiyim ken kaabsat ya. Dito po kiti di Blue House Beach Resort gagiyim ken kaabsat Okay? Okay na Maki. At yan na po dito i-draw tayo idi Kalman iti Blue House Beach Resort iti Barangay 37 Kalayab, Lawag City. Yung unang ticket na po 621. 621. Annabel Reyes, San Marcelino, Duras, Ilocos Norte. Ticket number 384. Ticket na po Michael Andres, Barangay 46, Nalco, Lawag City. Iti Lovely Pasalo, iti San Marcelino, Duras, Ilocos Norte. Ticket na po, nag-sorte din tayo sa Marcelino. 634, ticket 634. Christian Reyes, San Marcelino, Duras, Ilocos Norte. Four, ang fifth. Hindi may kanima po ng mga bak, hindi 200 pesos. Princess Agustin. Princess Agustin, iti Bakot, Tigras, Ilocos Norte. Kinama po mga bak, iti 200 pesos. Dina Martinez, iti Ilocos, Tigras, Ilocos Norte. Seven. Iti may kapito, Carmina Pagawisan. Carmina Pagawisan, iti Barong, Tigras, iti may kawalaw po. Kinamber na po, ticket number 7, 50. Andy Paul, Miranda, ito Barangay 23, Lawag City. Dapat ituwan na ako. Rosalinda Dinoria, Barangay 1, Sursuna. 7-5. Mira. Para may 23. 576. Chelsea Domingo. Kaya major prices ni kaya mga bak kaya endorse ako. Unahin tayo mami kaya may ka third prize ng mga bak ni endorse. Ticket number 308. Marijoy di Barangay 30A, Lawag City. Assorted endorse. Ticket number na po 098. Ngayon natin ito mabasa na naman at may pasa unay ako pang Tigras, Ilocos Norte. Telephone number 0966-725-2238. Number 655. Alam Bentonga Isang Ilocos Norte. Ricky Bro. Number 435. Gerald Bernardero. Mapi, ticket number 471. Mapi Ubilio. Hindi may kato. When? Hindi may kato mga bak, 200 pesos ako. Ticket number 504. John Patrick Sidion. Santiago Batua, Ilocos Norte. Ticket number 567. Mga bak, 200 pesos ako. Nika Nahorda. Barangay 15, San Nicolas, Ilocos Norte. Five. Kalima po. Then, ticket number 701. Bernie Galitano. Ikibarong Tigras, Ilocos Norte. Ticket number 277. Tan Yagi. Ticket number 277. Tan Yagi, Barangay Burito, Panang, Ilocos Norte. Ticket number 725. Ticket number 725. Gerald Jared Bulante. Jared Bulante, di Barangay Lanas, Tigras, Ilocos Norte. Tinumabak niya ng 200 pesos. Ticket number 110. Mita ng Bayan. Ticket number 223. Nicole Paul, di Barangay 1, Lawag City. Dapat itumangan ako. Ticket number 267. Ticket number 267.
Farafay, Santiago, di Barangay 23, San Nicolas, Ilocos Norte, Hotel Pedro Sacotia, third prize. Ticket number 431. Ticket number 431. Erwin Miguel. Erwin Miguel, iti Valdez, Marcos, Ilocos Norte. Ticket number 670. Miguel San Pablo. This is Miguel San Pablo. Ticket number 670, dia Barangay 19, San Nicolas, Ilocos Norte. 665. Bonifacio Agarpao. Bonifacio Agarpao, dia Tarangrat, Barangay 23. Ngayon, hindi ka rin pa isitikas. Kira nyo ako titigan nyo, 4,000. Third prize. Ticket number 682. Ticket number 682. Rian Masibusa. From Batak. Sumadel, Batak, Ilocos Norte. Ticket number 677. Ticket number 677. Miguel Zambrano, Barangay 19, San Nicolas, Ilocos Norte. Congratulations, you win 3,000 pesos. Ito ang abang 5,000 pesos ako. And well, ticket number 630. Ticket number 630. Alan Tuliao. Alan Tuliao, San Barcelona, San Barcelona, Ilocos Norte. Blue House Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adan pa ti shower rooms Blue House mismo akalaya beach di kayag pangadwa gaputan na saya at ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto malipatan na parang titipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga kabudar ka na kayo ti Blue House Beach Resort masarakan di barangay number 37 Kalayab Lawag City kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat Blue House Beach Resort adan ti makaawis nga glawlaw intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort pare ti reservation tumawag ni cellphone number 0963 003282 Blue House Beach Resort. Okay, nung kasano ako ti partisipar iti detoy the Blue House Beach Resort Promo Bonanza awan sa baling aramiden nyo numapang kayo apo iti beach dita barangay 37 Kalayab Lawag City mapanlay nga gukupar kaditi cottages ti Blue House Beach Resort na may kan kayo apo iti raffle ticket kada may isang maakupar nga cottage gigiyim ken kamsat instant may kan kayo insigida iti may isang Blue House t-shirt gagayem kay kamsat. Padaanan niyo apo ti grand draw into no May 31. Iti dito metlay nga tawen first prize 10,000 pesos, kenti second prize 7,000 pesos, third prize 5,000 pesos ken adupay nga consolation prizes. So mapanapo agukupar. Wenno agupa kadigitay cottages iti biyang ti Blue House Beach Resort tapno may kang kayo ti gundaway nga mangabak kaligid dadakkel nga papremyo apo iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Digitay weekly draws agtultuloy apo sangapulo digitay mangabak apo ti sag 200 pesos kas consolation prizes ken adapa grand prize apo nga imported goods para di first prize, second prize ken third prize gigiyem ken kamsat. Manibod apo kada Mr. Rexy Buyat ken ni Mrs. Nancy Buyat. Kakailian. Okay, tuloy po ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dito na panabas nga lawas makita yo apo iti kaadu ti tao kada iti simbaan, picnic grounds, pagpapanganan gagayem kay kamsat. So kumusta tayo metapo dagitay nagkaadu gagayem kay kamsat nga sakripisyo dagitay barangay official sa together with PNP, Bureau of Fire Protection, gagayem kaabsat, ken sa balipay, nga nakipagbantay, tapno may paay apo ti seguridad, may paay apo digitay panakaurno
nakaurnos ti trapiko, gaputa medyo nagbali na po nga puwersa, kanayunan nga puwerso, additional force. Digiti opisyales ti barangay, tanods, BHWs, kagawads, kapitan, gagayem bayat apo ti panagado, ti tao apo dito probinsya nga Ilocos Norte. Napili tayo kasi bisita iglesia may sa ti pasukin nga napanan tayo, kakabsat ken gagayem kang rinaan na apo ti Padre Pio Shrine ket nakita tayo no kasano apo ti panag-rekurida digiti apo nga barangay officials nga indalwan ni apo Kapitan Elviro Aguo. Okay, apo Kapitan, nimbag nga malimmo, thank you manen itided mo agundaway para di programa tayo Damdamag ni Berto ti ENR Online. Good afternoon apo Barangay Chairman Elviro Aguo, sir. Good afternoon, sir. Kanigitiyag bibuya kaya nagdingding dito magdiberto nga online news yung pagmagantay amin, sir. Okay, saludaran na kayo gaputa mismo na imatangak no kasano iti effort nga inpaayo iti abiyang ti seguridad wenno pan nakaornos kada kitay lugar nga nagdudupudupan ti tao dita masakupan ti Barangay Davila, pagpanganan, simbaan, ken sabsabali pay. So kumusta, sir, ti panag-serbiyo iti deti na palabas nga Semana Santa, apo Kapitan? Lagi sir sa kalipisyo nasasalita kami digiti apong BHW tayo tanod ken imemet digiti apong taga RHO ken PNP karami nagtitinulong anang tagiben kili nakken ornos kadi ito yung Holy Week, Sir Robert. Okay, so sir, siguro adamit di kitay pundo nga nausar nyo iti detoy, ore pang merienda, pang lunch, pang breakfast, pang dinner. Kasano ti namayan nyo? Kasi medyo nagka-probleman sa ti alokasyon para iti pundo, apo Kapitan. Ang peso dera, although nga na i-promise iti municipality, in the all one dito MDR tayo can tourism and this approved the treasury and the Goa so nga yamanit timulong lang niya po ngayon nagapun di bukod na nga bulsa kaya nigigay dadto mga gagayam tayong at balikbayan kaya kalugaran tayo kita po nga politiko med nga naayat nga tumulong. Di jayan tinagapuan ti nausar na panang patakbo tayo ko di pa naggodya di volunteers nga may timulong sa Robert di pinang patalay mi. Hindi ko orang nga tayo nagabumit kanya ko no hamit nga basta voluntaryo na lang bantayan kita magisinin na pa iso nga kami tinulong yung kaligatan no bali na success edi pinugyan namin edi Sir Robert di pa lang April 1 yung nag-full blast kami iti Miyerkules aging ganat this Sabado. Okay. Okay, so medyo nalawa dati ayan nyo then adadwa nga simbaan dita adapay dati pagpanganan nya amok nga dupudup ti tao kadagiti nga alaldaw. Ano digiti kang runaan nya na encounter tayo nga problema or digiti mabalin nga maliklikan kaditi sumarsaruno nga panagdudupudup ti tattao especially kaditi Semana Santa, apo Kapitan? Number 1, Sir Robert, di traffic. National Highway. Kinagpweso na agda, bump-to-bump car accident. Kaya di munang agdaw, di Huwebes. Pagpindasan na minor, talong super grande at titinukbob. Pagpintasan na major accident lang di lang windshield dakin at dalang sa kabsita na doon kaya na ito ride yan kaya RHU kaya ito na duman naghanda ng tuloy, dito pa sa nagsasarili dan apo nga PNP lang tatangyayos kanya dan DJT number 1 sa Robert isang nga nasinsinan i-agwadya, papatay-patay nga ingkat si Jeng agtugtugong kalata. Dapat ket no ingkat si Jayen, dapat siputam amin parking, natitag nga tigalsada, lumasat kasi nakatataray tulugan no ang timang advice na iso daket slow down. Sir Robert.
Okay. Digiti beaches tayo. Iti sakop ti Barangay Davila. Ada ka digiti na-i-deploy nga tao tayo nga nangkita met iti crowd. Wenno kado ti tao kadigiti nga alaldaw apo Barangay Chairman Elviro Aguoser. No ti beaches sir ket hanune nga nagkuha tatadang amyan ti lang amin pag ataken ti turista di nga pag-amok ti tuno-tuno. Ken di padrepio, dito lang di atakarenda no. Ken di resort. No, di tuno-tuno instead nga mapanda di pagudpod. Dito da nga mga anta nalaklak nga amang dito gan mas presko. Tapos agpareserbada met dito di resort tayon, kada transient hotel. Pareserbada to yen. No nakai-book dan papunta diyo pang po dito bigat at balbalem da jer balon gatangin da medigit ano tunong na ikante dito da kuan den no nakapagpasiyat da diyo pang po din may danto man hindi malam dito maturugen kasi dito na pasamak Sir Robert. Okay. Okay. No kaya dat mapanyente beach tayo mapandamit lang tayo madadana diyo pang budpud kan dito resort tayo di nagiganan da Sir Robert ken dito pa ba nagpasiyat yan ta Padre Pio. Okay. Ako, Kapitan, okay. So, naakupar amin nga BHW tayo, tanods, or sabsabali pa nga opisyalis ti barangay, karigid nga aldaw, nga panagbantayo, karigid pagdudupudupan ti tao, Apo, Kapitan? When Sir Robert, mangipo dito Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, 4 days nga nakapuli ko kami. Or amin-amin nga barangay officials can appointed ti barangay Lavila sa kami nagigit ang munisipyo. Hindi kalman, at kailangan nga mga nakaslatigin ti kapakuana ka nagigit yung pagkakal daw. Awid na natin, nagigit ang local tourist tayo. Foreign tourist na may nagidangkay ka nito bakasyon. Okay. So, bali, force multiplier kayo, itibiyang ti PNP, BFP, Apo, Kapitan? When Sir Robert, steady dito ay nagiging na RHU, nagiging Navy, Philippine Army, PNP. Okay. So adu nga agencies, especially tibiyang dito enforcers tinakadwayo Apo Kapitan. When Sir Robert? Okay. Okay, so ano digiti kasla na anaala tayo nga mabalin niya maliklikan ton na kadiri sumarsaruno kakastoy nga panagnilin or panagselebrar Apo Kapitan. Alam ti number 1 dito nga Sir Robert kailangan logistic. Prepare mo, hamoy baon nila tao, conduct meeting, unti po logistic. Kano nag-fail data, the second option mo, pagpintasan na, damit lang ta, naayat nga timulong, ay nga po mayor kit ng tinadlatan, o rin po yung dibugod ng bulsa, tanamon na rin, didipos tayo, katawa. Miscommunication pa, hindi number 1. Hindi na disapprove kan duman, hindi pala kang kumagin ako ngayon. Ngayon, awamit hindi damit yung magmagaging wala, hindi pa yung pimiling nito ako mga MDR kan tourism. Okay. So kasano sir, di pa nang maintain nyo? Kasi pagka agdudubudop ti tao, may sa kadiri kang ron na problema ta. Basura. Nakitak no kasanot ka adot tao, manipod dita Padre Pio, aging gana di pagpapanganan. So ano di kiti nagbalin niya, advice yo kadiri tao, kadiri nga gundaway, Apo Kapitan. Ko naman, pagbilibak mo ito, di kita tourist tangay may dito awan nakita kayo basura da, naman addasan ka ba siya, kaya yung obligasyon di dyan kan Sir Robert, di kita establishment, no, yung abatog, sudan di mangdalos. Guys, so nga, kaligidigan siya, nakita ka nakalilinis, awan di problema min. Ilang inobramin, is an order, di nakaka-concentrate min, just in case nga, ma-rescue, Sir Robert. Okay. So before pa iti panakangilin ti Semana Santa, Domingo Ramos, before pa iti day, ano instruction nyo ang kaligit establishmento? Well, kan kanayon nga iso, di magbagat kanya dita, Sir Robert, kan iti single-use plastic, i-adaptaren dito kain kung kanyagan adadami lang daduma pratikat ya may adaptar dito ordinansa di province so no may implementar mo dito barangay tayo.
Okay. Kumusta digiti lames tayo, nakaumanay ka di nga naiserbi ka digiti turista, digiti kalap, digiti nakalapan wenno na ala iti taaw digiti mangalap tayo apo kapitan or adda simrek nga sabsabali nga gapuan ti lames dita amok na deta ti rinanta digiti kaadwan. Kasi na po Diyos, Sir Robert, iti Lunes pa lang kita kalindin again. Nagurnong di kita kalkalap tayo. Iti Sabadon. So, di nakangangin maten. So, dumagas na bumasit ti Ilakodan. Pagpintasan na din, iti Sabadon, at dada di kita kung nadang kurikor kita nagpartida, ti baboy ka lang. Kinayat na meron ta di kita gayag. So, di pasangon taon, ti ikan kalidin, malakas lang na di kita mga vendors tayo dito ay tunong ada stock da. Iti Huwebes and Friday, pero nga ada stable pala dito kan Sir Robert. Iti Sabadon, kinaging na kita, medyo naangin, isang minsan mantikanin. Okay. Prices sir, handa nag-adjust, handa nag-ipangato, bayat ti kado ti bisita. Talagat aduman di bisita ng aduman ti supply nga ikang kadigin nga champion Sir Robert isang di magpindasan na kahit latat dumakas dito ita presko kaya nalaklatat ti ikan tayo dito ikan magatang in terms no ikwada ka no di sugahan na nagapo ka na tayo dito ti madamit kadigiti naganan digiti customer. Okay. Apo ko, Kapitan, maraming salamat. Itintad po akong daway. Malaksin mo, adadikite kayat mo nga pagyamanan nga timulong ka na kayo. Bayat ti panang mantineryo ti naornos, nalinak nga panakangilin ti Semana Santa, iti masakupan ti baranggayo. Guwahid po. Alagat ulitik man yung tagyaman, manibadmet lang ti pinangiduulo niya po mayor, ti PNP, ti RHU, hindi pa ada ka serservi ti barangay Davila. Kaya hindi kiti naayat nga kalugaran tayo dito nagaputi abroad. Kaya hindi kiti kalugaran tayo dito yung ili di pasukin na timulong pa malaksikin ni Apo Mayor. And amin nga timulungan, pinag-cooperate mo, hindi kiti po nga kabaranggayan tayo. Just tagina na umet laing ni nagbaling baligi. Hindi pa naka-isa yan ka dito summer vacation 2023, Sir Robert. Okay, sir. Thank you very much. Sinindad mo agundaway nga makainuman da ka. Maraming salamat po, Apo Kapitan. Thank you very much, Sir Robert. Kaya ginagdingdingig ti damdamag ni Berto. Okay, maraming salamat po Barangay Chairman Elviro Agoo. Kasama na po itultuloy tayo sa Balibay nga damdamag. Yaman tayo karit sumaganad. Thank you very much kini Dr. Alan Thailand, di St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Agyaman tayo abot di TMT Construction Company, di 48A, Kabungaan North, Lawag City. Babaeng kini Honorable Telwin Tapawan. Kami nga po di Konseho, ti Ili, ti Marcos. Maraming salamat po Gadlawin, Carvas, Air Conditioning Service Center. Idibalin Tawak Street, ti Siyudad Tilawag, babaeng kani Engineer Neil Jose. Maraming salamat Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte, ni Ma'am Esmer Galisinao, iti Barcelona, Pagilian ni Espanya. Agyaman tayo pa iti Cherylins Crispy Chichiron, iti magata nga po iti mismo nga ground floor ti San Nicolas Public Market, babaeng kada Mr. Henry Vallador, ni Mrs. Cherilyn Jacinto Vallador, Manibod Santa Maria, California, Estados Unidos. Maraming salamat Mr. and Mrs. Guillermo Agustin, iti barangay iti Toronto, Ontario, Canada. Kani Mr. and Mrs. Danny Agustin, iti Toronto, Canada. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos. Yan po
ang aming Gusolicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinik na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni Suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Di kuati na pintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert aglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi-pump ti blood ang i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kas ta ag-condense iso na then agnisto igenta evaporator na isa pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagiti rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka mang Robert. Okay, doon na palabas po, para pulo kinupat a minutos, kalpasan, ti oras tayong alas 12. Padaanan nyo po, diti ibasa tayong surat, iti programa tayo ti napalabas, surat po nagkapo iti maysa nga pagayam. Okay, dinggin nyo dati po, na-discover nga si Bibiyag Gayam, ti maysa nga ama, ti inyanak, ti asawa na nga maladaga, nga nalpasen nga na-deklara nga natay, kalpasan nga saan kanu nga umang anges, idi yanak, ti mismo nga asawa a babae iti ospital iti maysa nga ospital ijay probinsya ti Bulacan. Gapu iti detoy awawagan ti hustisya. Wenno kayat da nga may payan ti hustisya ti ina nga ni Jennifer Martinez residente apo iti barangay Pandi. Wenno iti Pandi nga na-admit iti Abril 2 gigigem kamsat iti detoy nga tawen ken ibagan di doktor nga natay ti premature baby girl gagiyem kamsat ti saan pay nga nainaganan nga ospital sus Maria Josep apay ibagam nga natay no di met natay segon ken ni Jennifer indeklaradan nga natay ti babae nga maladaga nga nakurang nga mito a bulan gaputa saan nga agsangit saan nga umang-anges idi tamayanak detoy. Inbilin kanu ti doktor nga iti mismo nga asawa ni Jennifer nga mangala iti karton nga pakaipaya o no pakaikargaan ti maladaga ngem nakita ti ama iti namindwa nga beses nga yaanges na iti nauneg. Insigida nga nagpakada ti ama wenno impakaammo ti ama iti yaanges ti ubing ngem kinuna ti doktor ken ti nurse nga imagination wenno parpar mata dalaeng detoy gagiyem ken kabsat gaput awan kanu idin ti biag ti ubing ken nakabasbasit detoy ti tulong babae na po ti parang tulong ti ipag ni Jennifer inyawid da apo ti maladaga iti mismo nga balayda
ket naipunpon ngem idikitain da deto tapno maipunpon ngem idikitain da deto nakita da nga napigsa pailaing apo ti pitik ti puso na kagiddanen apo dijay panagibit DJ ubing Sus Maria Josep naisubli nga rod ti ubing iti mismo nga ospital segon iti pamilya ni Jennifer nga agkasapulan da iti panang asistir wenno pa nakaipan iti incubator ngem awan ti maalada nga ospital nga ayan ti wenno mapananda nga ospital ket ti Jelaeng en Manila pasado alas 8 ti rabii di maibagamanen bawen ti doktor nga ijelaeng kabanatuan ti daan iti ospital nga kumpleto kadagiti ramit kasi ti incubator ken nagawat kadagiti ubing ngem dituyen apo nga nagkapsot DJ ubing aging gana nga natay. Idagdama kinuna ni Jennifer malaksi di blatter di barangay saan da pay nga ammo no sa dinno no anya ti aramiden da ngem kayat da apo ti umasideg ken Senador Rafi Tulfo tapno digitoy ket agpatulong nagsurat detoy ken pilit nga alalaen da ti wenno maalala ti side apo dito madakdakamat nga doktor ken nurse gagiyem kay ngabsat para iti espasyo iti wenno pan nakaipaaya ti takderda digitoy nga madakdakamat gagiyem kay ngabsat ti saan nga nalawag dito insublida gaputa inyawid da idi insublida gagayem kay kabsat no same doktor deti nang ipananda nga naipaniknik da nga si bibiyag je ubing ngem gapu iti kaawan ti pakaipanan na nga incubator wenno anyaman nya pasilidades nga mausar gagayem kabsat nagkapsot ti ubing ket ditoyen nga pimusay gagayem ken kaabsat so bayan niyo po surutin tayo pilitin tayo nga amen digitoy nga bambanag saan nga napintas nga kasjet ti mapasama kag lalo apo digitoy naganak masaktan da unay kasla paidaman da apo iti anyaman apo nga panaka ipaay ti panang asistir kadakwada no kasta apo digitay mapasamak gagayem ken kabsat di ba no okay idi sa bali pa po nga damag dili met pagilyan tayo Pilipinas kalpasan apo deti Semana Santa amuyo kadi nga adda na sursurok ngem inne mapulo wenno inne mapulo ket dua dagitay nalmes apo iti nagduduma nga paset ti pagilyan tayo iti napalabas nga Semana Santa base deti apo itin parwar nga report wenno record manibod ti Philippine National Police idi kalman aldaw ti Domingo baka hore idi kalman adupay lang ti tattao apo di the beach nagreport ni PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo nga saan niya buwa ba iti mapulo ket dua di individual nga nalmes karili beaches swimming pools agingga iti alas 6 ti bigat ti Domingo Alleluia idi kalman up to 6 AM detoy apo nga report ti spokesperson ni Police Colonel Jean Fajardo nakita mi ti report aglalo kaputo kadite minors ko na ni Fajardo nga digitoy ket nabaybayan ti panaglangoy-langoy da apo kadite baybay idi biglang nga napanda kadigitoy adalem nga paset ti baybay nga digitoy apo pakiramanan ti swimming pools nga isu tinakalmesan da segon ni Fajardo ken ni Fajardo nagpalagipmet ti sa opisyal ti publiko nga mabantayan nga nasayaat digiti ubing nga mapan aglalangoy segon pay ken ni Fajardo may bilang kadidi biktima ket digiti addaanen iti husto nga tawen nga saan nang ammo ti aglangoy ken inyanod digiti napipigsa nga daluyon ken naipanda iti adalem nga paset ti baybay wenno danom kunana kadwan ka digiti natay ket na-record ti Region 1, Region 3 ken kastamet ten ti Calabar Zone Region 1 pagpiana dito Ilocos Norte awan sa apo dito na-report nga nalmes gigiyem kabsat kita inyo apo dito balikas ti spokesman ni Police Colonel Jean Fajardo
nagpalagip idi publiko nga mabantayan nga naimbag dito ubing no addada ka digitay beaches gigiyem kamsat di ba digijay apo ti puntokon idi before pa ti Semana Santa gagiyem kamsat dito ubing may kanti atensyon digiti na barbartek digiti kadwa da masapul nga palagipan da tapnon sana mapasama ka ti kastoy agasim deta inne mapulo ket dua apo digiti nalmes gagiyem ka absat kadwa na po kaditi natay ubing ken addapay digitay addaanen iti umanay nga tawen nga nalmes siguro nabartek digitoy wenno di daan mo ti aglangoy no napanda di igid baybay nagdaluyo na po ti napigsa amon di pigsa di daluyo na po nga sumangat di dalo di igid kas jay metapo ti kapigsanan no di peket napigpigsa DJ pa nagsublina get di mo mabalinan nya pa kapinner sa apo gaputa napigsa nga ro dapo DJ eket no yung patinganakan di mo amutaglangoy de tan nalpaskan malmeskan gagayem keng kakamsan agsublina to apo para kay adupay nga damdamag. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asirig ti mga bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti barangay 50 Butong di Siyudad Tiluwag. Asirig ti mga bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti girubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kaditi cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Po ti inte pa nagpipindadama gada pinabati in mga minutos kasanganan ti oras tayo nga alauna idi detoy nga malim kakabsat ken gigiyem o detoy sa bali pa nga peligro gay malaksi dapo iti panakalmes COVID-19 dengue umat-atake manen apo nagduble ti kaso ti dengue ti intero apagilyan iti umuna nga quarter ti tawen 2023. So from January, February, March, and April, that is the first March, gigiyim kay kabsat, first quarter, gigiyim kay talo a bulan, ti agdama nga tawen nagduble kanu nato po ti bilang ti kaso ti dengue. So nga ganan na teo di pay nagadu ti tudo awon pay ti naurno nga danom nga kunada pagleyan o pagaduan digiti but the whole year round kada gituy na pong alaldawa adan kaso iti dengue hanakas lady nga sala agwatake apo digiti lamok Aedes aegypti no pa nagtutudo dimuble apo diti kaso ti dengue ti intero pagilyan iti deti umuna nga talo a bulan ti tawen 2023. Segon ti record manipod ti Department of Health Disease Surveillance Report rimwar apo nga addan 27,670 dengue cases tina-record manipod Enero aging gana iti Marso 18.
Segon ti health official, ti bilang di naapektara na po ket na-record di sa nga pulo ket may sa nga lawas. Idi dito nga tawen ang aday ti 94% wenno dandani mamindwa iti nga nangat-ngato kompera iti 14,278 nga naiya-record iti sumit laing nga period iti napalabas nga tawen. Ti isupay laing nga period apo iti 2022 naka-record ti Department of Health ti sanga gasot nga natay gapo iti dengue nga detoy ket kaibatugan ti 70% case fatality rate. Ayun. So agan annad gagiyem kay kabsat. Masapol nga uray summer pa laing oray saan pa nga nadano na po ti katutudo na medyo liklikan tayo apo iti agpabaya. Di kitay dati nga practice tayo tapno makaliklik tayo apo iti dengue, di itaktak mo, kitan tayo di kitay stagnant waters, di kitay masetas tayo, baka di pang nang sibsibog tayo, kiti ti pag-anoan, gitlugan, pagumukan di kitay lamok gagayim keng kamsat. Palagi play nga po manipod dito po ti Department of Health nga kayat ming ipadanon kada kayo tapno makaliklik tayo iti kastoy nga sitwasyon. Iri sa bali pa nga damag gagayim keng kamsat mapantemet jibalas yung tao. 5 nga overseas Filipino workers OFWs tinakakulong nakabalod iti Sharjah, United Arab Emirates, UAE. Kalpasan nga napilaan di iti reklamo gapo pa lang iti TikTok video nga inposta iti social media. Segon ti report gagiyem kabsat dito nga OFWs ket nagi-upload da iti TikTok iti Marso 12 iti deti nga tawen nga deti ket kasla pagraragsakan da nga ison ti rason ti nakaikulungan da. May isa nga kabsat ti natiliw ti dumardawat ti tulong ti embahada kalpasan nga nagkamalyan da deti apo nga prostitute gigiyem keng kabsat di kitay nang tiliw keng kuana nagkamalyan da. Sigun man ti Department of Migrant Workers ti DMW Secretary Tots Ople ada case number ti kaso nga mayor uray pailaeng ti schedule ti hearing na gagiyem keng kabsat TikTok. Siguro maki yung mga sexy na TikTok dito. Ang buti met din po karita Arab countries. Kabayatan na nakasagana mo ito mag-isarita ti Philippine Embassy ken labor attaché ti United Arab Emirates kanil employer dito nga 5 nga OFWs. Base abo ti survey cybercrime ti United Arab Emirates dito 5 ket mabalin nga mapagmulta wenno maikulong dito ti 5 nga tawen. Ti United Arab Emirates na iget gagiyem kamsat ti panangipatungpal di cyber law gagiyem kadagiti na sensitibo ang aksyon kontra kadagiti kaugalian moralidad ken sabsabali nga kultura dagitoy apo kuna natin so we have to be very very respectful kuna ni apo Tots Ople timet pamilya saan da kano apo nga agdanag tamabantayan da ti kaso dagitoy ken mabalin na kontaken da apo diretso tapno makaala da iti updates dagitay kaso da wan yamin na po amo yun no daduma dagitay mai upload iti TikTok even reels, di ba, Maki? Ada di kita sumagmamano apo nga may upload nga parang napakasama sa mata. Gagihin kabsat, especially apo di kita minors. Ket no kitain tayo apo, di kita kakastoy apo nga maararamid saan nga napintas aglalo ka di kita Arab countries nga United Arab Emirates. Amuyo naiget da sa jay kiram dito yung may sakit nagkamalyan na nga prostitute gapo siguro kasi di inya-upload na apo iti TikTok ada di kita uri lang nga makikita mga min deta PC ta nagbaitan ta sakaran when no saan di kita talaga nga napaka kabsat da tayo nga hante nga wala tayong pakialam nga misuda sa jay na iget da apo ka di linteg da di kita makaperdi apo ti moral no maka-influensya ti sabsabali kakabsat kay gigiyem iparit da so tandaanan nyo apo 5 nga OFWs ti United Arab Emirates
tinakabalod iti agdama. Ken sumango di iti kaso, mabalin nga mapagmultada, when no mabalod da ti uneg ti 5 atawen, kas mayataday apo iti cyber law ti United Arab Emirates gigihim kay Kamsat. Dito kami no daduma te kunak adu di makikita ka po nga may upload nga aglalo no mabuya di kiti ubing hanga napintas kakabsat king gigihim agasim deta damdanim makita ta kinababainan dandanim makita ta duwa nga barukong nan kakabsat king gagayem. So kita inyo apo, United Arab Emirates naiget da apo iti cyber law. Nga dito iti nangitun datatan ti panakasalungasing dati linteg ti United Arab Emirates agdada ita iti pagbaludan gagayem ken kamsat. Okay? Awan na po tinabati pa nga oras tayo dito nga aldaw malem para iti programa ti Damdamag ni Berto. Dito di bagayam yo Robert Berto de la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibati binti natalinay nga malem ti Lunes, agyaman kamting kay panagdingeg ken panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alubar. Idintero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisin na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailian. Tapno maamuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway iti daytoy programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Tumulong para di pa nakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket isa kada kiti kakaimportansyaan nga fluids when no necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted detoy iti self fulfillment as they say or sense of self pride. Kasi amo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumpas na. Hala nga may nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally tabagbagi tayo adu digiti advantage na kasi no agdondonar tayo ti dara apo we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngamno agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digitoy tina-find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasay masugat. Tinapalabas.
Edimikan mga gundaway, papagayam, kablawan na kayo, itinagasat nga malem ti Lunes. Petsa Jesse ti bulan ti Abril 2022. Idanon ti ENR Online, ti sabali payaparang ti programa tayo, ti napalabas. De la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino. Tapno da kami ti kadanggayo ti lasod ti maysa nga oras nga panakidanon ti programa ti napalabas. Ibasa tayo dito sa bali manen nga surat nga nakaipalaunan ti napalabas ti biag ken ayat. Ngem kasangwanan yen tay Rugyan Alukiben. Wenno basaen digiti linaon ti surat. Agyaman tayo kari sumaganad. Pagyamanan tayo ni Dr. Alan Taylan, manipod iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo ako ti Baguio, ket kayo ti agpakonsultar iti doktor, mapani ti doktor na mapagtalkan ni Dr. Alan Taylan. Agyaman tayo pa iti TMT Construction Company nga masarakan ti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City, lauden lang nga po ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, sindadaan na agserbi, manipod pa nakaplano, aging nga malpas, ti kayatyo nga ipasdek nga patakder. TMT Construction Company, kukwa kinot matunan ni Honorable Telvin Tapawan, kami nga po ti konseho, ti Ili, ti Marcos. Iti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center nga masarakan iti Balintawak Street, Lawag City. Adaan ka rin ang kakalaing nga aircon technician tapno ornusin da ti problema ti aircon tilugan nyo. Ti wenno Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center. Kukwakin matmatunan ni Engineer Neil Hussein. Pagyamanan tayo pa iti Cherylins Crispy Chicharon nga magatang po iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherylins Crispy Chicharon at daan raman nga naidumduma nga sigurado nga di mo malipatan. Pakiramanan tayo isang sabali pa nga lako da putahe. Cherylins Crispy Chicharon, kukwakin matmatunan da Mr. Henry Balyador kay ni Mrs. Cherylin Jacinto Balyador, manipod Santa Maria, California, Estados Unidos. Thank you very much kada Mr. and Mrs. Guillermo Agustin, manipod na po iti Toronto, Canada. Kagyaman tayo pa kada Mr. and Mrs. Danny Agustin iti Toronto, Canada, Metlaing. Thank you very much. Kaya ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bakaray, Ilocos Norte. Kaya ni Ma'am Esmerga Lisinao, manipod iti Barcelona, Pagilian, nga Espanya. Dahito yan, tinurore di kiti agisem kariri daan na lugan, wenno di kiti mauawagan iti vintage car. Dandanin di pa naglukat ti DRT Auto Restoration, manipod iti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito'y nga ramiden dati pa nagisubli ti gusto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti gudelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na yung kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms, Blue House mismo akalaya beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo, umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay, bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo, ti Blue House Beach Resort, masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, kukwakin namat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyal,
Sibuyat, Blue House Beach Resort, adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon ka kailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Para reservation, tumawag iti cellphone number 0963-000232. Blue House Beach Resort. Po nga ti Grand Draw para ti Blue House Beach Resort Promo Bonanza ket maangay ito no Mayo 31. Agurure apo di dadakkel pa premyo kada kayo. Awan sa baling arami dinyo tapno may kang kayo ti tsansa ang mga bakarira kakadakkel pa premyo mapanagakupar ano ag picnic kayo kay ti nagdidigo si baybay apan apo diretso iti biang di cottages ti Blue House Beach Resort. Tunggal may nga cottage nga upanyo in sigida nga may kang kayo apo ti Blue House T-shirt. Ken may kan kayo amin nga nagpukuyog iti raffle ticket gigiyem kay kabsat. Iti raffle ticket isurat tinagan, address ken iti telephone number yo. Mabali namang itunday di panangabak yo di nga raffle ticket nga may paay kada kayo. Iti third prize 5,000 pesos, second prize 7,000 pesos ken first prize 10,000 pesos. Ken adupay nga consolation prizes. Yulit ko apo, digitay mapan iti Blue House Beach Resort may kanda apo iti raffle ticket nga pangabakan nyo kakadakkel pa premyo 10,000 pesos ti first prize, 7,000 ti second prize, ken 5,000 ti third prize. Gagayem ken kamsat. Kukuha ken matmatunan da Mr. Rex Sibuyat ken ni Mrs. Nancy Buyat. Laglagi penyo Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Pangabakan ti agkakadakkel apa premyo. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Isurat papagayam ngiti padayawan nga ibasa wenno ipaseti ti programa tayo tinapalabas ket surat nga nakaipalaunan tinapalabas ti biag ken ayat ti maysa nga pagayam nga kayat na ti paawagan iti tangatang iti nagan nga Isabel. Naisagudi surat ni pagayam tayo Isabel. Tinapalabas ko, Manong Robert.
nabara kablaw ko kadit so amin nga dumdumngeg iti daytoy nga programa. Kastamet nga kang runaan nga yabrasak ti pangablao ko ken ka Manong Robert. Adtuya kita'y tinadayaw nga programa tinapalabas. Tapno ni kasta iti maminsan pa'y lagipek ken ipaduryagyan ko tinapalabas iti biyag ko. Napalabas nga iti iti kaanuman ket jakto kalipatan. Napalabas nga nakailagalagaan niliday ragsak ken pannakigasang-gasat Manong Robert. Nariingat tinasaliwan na biyag. Wen kabsat. Baknang kunak. Dagiti naganak kada kami. Dua kami ngagkabsat. Siya ken ni Manong Dindo. Manong kunak ta inoona iti makatawen ngimiti siya. Kabsat ko mamati ka man wenno saan. Bayat iti kaddami iti elementarya kini Manong Dindo. Hatid sundo. Ada driver da mamakin ni Papa. Nga may mangitulnog ka na kami. Ket no kasta nga panagawidan iti aldaw, nakaparada manen tilugan wenno kotse. Iti gate ti pagiskulaan mi, tapno may na kami iawid. Ken mangan kami iti panagawid mi. Ket into lumalpas kami amangan. Isubli na kami metlaing iti pagadalan. Kastantuman manen iti malem. Umay na kami manen alan tapno yawid na kami. Dudaduma idiretso na kami iti ayan ti inaken ama. Napapakin ni mama. Nga adda-anda iti dakkel nga negosyo. Maysa nga agdindinamag nga lamber. Ken adapay branches na iti sabsabali nga ili. Pangaramanan ti maysa pay nga dakkel nga hardware. Nga isu iti patpatarain da nga negosyo. Mabigbig da mamakin ni Papa iti susyudad. Dahil opisyales ti ili ken sabsabali pay. Ti masansan niya sa nga ili da gapu iti panagkiddaw da iti donasyon. Aglalo no madanon ti Paskwa. Kasta ti malagip ko nga panangiladawan iti pamilya nga nariingan mi Manong Robert. Pagiskwelaan mi saan niya mailingid. Nga adda digit-git dawen da donasyon kada mamakin ni Papa Manong Robert. Isu nga no daduma ket kasla mapanpanigan kami. Iti uneg ti pagadalan. Dua kami di kabsat ko ani Manong Dindo. Dito'y kabsat nga tunggal agsasango kami kada mamakin ni Papa. Masansan niya bagbagaan da kami. Mamayat yu ti agbalin nga nabalaygi, siguradwen nyo nga may lepasyo ti adal. Lupay saan mi nga naaramat ti adal mi, hindi pa nagtrabaho kapag nadamit ti negosyo mi. Maararamat mi ti adal mi ken ni Mamayo, babaen iti umiso nga panang tarawidwid, panang ipataray, wenno panang imaneher, kada iti negosyo. Nga iso ti paggapgapwan, ti agserbi kada tayo. Iso ti maibaga nga paggapgapuan ti income wenno urnong para ti pamilya. Lalawag ka di kada kayo. Data ti masansan nga ibagbaga kada kami da papakin ni Mama. Manong Robert, upray no ubingak pay kada iti agundaway. Malagit ko unay ken marikna kidin. Ti kina-istrikto da papakin ni Mama kada kami. When na-istrikto da. Adda di gundaway nga umay da kami kitain iti unig ti kwarto. When umay da kitain iti unig ti kwarto kastamet iti kwarto ni Manong Dindo. Tapno kitain da no agad-adal kami metlaeng when no saan pagayan ko.
di aldaw, kabsat ko. Inkut-kut ko, idi panunot ko. Winulmulak idi panunot ko. Nga masapol at balik na papakit ni mama. Tapos tikasta, saan da nga agreklamo kanya. Inkarigi ti bagik nga masapol nga tunuyak ni Adam. Gaputa deta ti kan kanayon nga ipaspasagipsip da ka na kami. Kini manong dinda. Ini pagadalan kabsat nupay saan niya maibaga nga nangato nga klase ti pagadalan mi gaputa may isa nga public school. Dito'y nga ado digiti makapulpulapul mi. Diri anak digiti mas napupubre ti biag ngamit ita kaniman ko. Ini may isa wenno ti kadar rumwar kami ti pagadalan. Dito'y nga paborito nga mapanpanggatangan kariti native amakan. Ti may isa nga aglaklako ti sango ti eskwela. Saan unay nga isupay ti nataingan. Ngem masansan niya dalatay ti sango ti eskwela. Ken kas na nagbalin nga naasilig kanya kaputa, no makita na nga lumabas sa akin, pagunyan na. Isabel, dito ti masansan niya, ayog ti panangawan na kanya. Apay nana. Awan, paggugusto ka lang nakasarsarita, sa anak na mabalin niya dumagas. Kaming dandanin ti klasik nana. Tuno maminsan, kento no rumwara kinto no malem, gumatak no manin ti lakom. Ireserbaan na kiti, tinudok Wen, iyuray kuntukin ka. Ore no awan tun ti lakok, orayin ka nga rumwara o may mong tugatangin ti, ireserbakin ka nga tinudok. Wen nana, sige mapanakon. Talyawet to ti, aglaklako nga ni Nana Edna. Isursurot na di iti mata na kanya. Ismak to nga rod sa kupaspasan ti sumrek iti pagadalan. Wen, masansan niya kasta ti sitwasyon when no dialogo mi ken ni Nana Edna. Manong Roberta. Naglabas di iti aldaw, kapsat ko. Edi may isa nga malem nga irurwarmi ken ni Manong Dindo. Edi mismo nga pagadalan tapno mapang kami nagdugan. Edi mangsundo ka na kami. Manong, pakibantay mo ang pilaing diti bagko ta mapagko. Gatangin di pinay-reserbak nga makan di tinudok. Paborito namin di jay. Sinot kang katangam, DJ dito ka na yung nagpusto nita. Igit ti alat. Wen mano. Sige, agalisto ka kit. Aburo-urayan tilugan ta. Tiket di ngamin ayak mo kamangmangan ka na kita. Kinunanang yung pinanawa kon. Di makadano na kiti antiaglako nga ni Nana Edna. Nana, dito hindi bayad DJ. Imparserbakken ka nga tinudok manin. Aymon kip, agur-urayan tilugan mi. Saan mo nabayadan? Saan nana? Alaem, talagang inreserbak dita nga bayad para kita. Alaem, amok nga, kasapulam dita. Saan ko man Isabel? Saan nana? Alaem, bayadak ti kanek. Saan yung mabaling nga dawatek? Saan yung mabaling nga? Sige nana, kinunakit pinanawa kon. Yung bayad ti pampanagnak nga umadayukin kwa na. Tinalyaw ko manin. Nakais-isem nga mangkikita kanya. Bayat tiya adayok. Iti nasama pagadala. Ayan na nga aglako. Iti samo ti pagadalan. Manong Roberta. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka iti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka iti balayo. When you anyaman napasdek.
alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada dito yung Suba Road, asinig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, hindi pa nakagatang di ka sa pulen nyo, kadag hindi patakdiryo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti barangay 50 Butong di siyudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy di imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns di babae kas tameten di ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Balay, igem-igem ko ti tinudok. Jak ekspektaran idi manong Robert nga dani mama. Ket nakita na nga rod ti gigamak. Oh, Isabel, ano na ti igem mo? Ginatang ko ma. Ginatang ko karijigla ko yung sangot ti eskwela. Tinudok. Apay, magustom ka di deta? Paborito nga rin di samit naman. So, kanayo na kagumatang. Simbaling bat ni Manong Dindo ket kastoy ti sa una. Ete bakit nga agla ko sa jay sangot ti eskwela ti paggatgatangan naman. Masansan nga gumatgatang iti kasta ni Isabel. Asino nga bakit? Edna tinagan naman. Edna. Nga, paborito mga pagkatangan nga kunan Manong mo din do. Paborito nga pagkatangan ta na imas tila ko na. Ken among ka di mga nadadalos na kiti pagikargaan na itila ko na. Adadakkel nga stainless nga kaserola nga nakaikargaan ki lako na nga tinudok. Adamit ti sabali pay. Mas lako mati ice candy. Ngayon saan natin bumatgatang ti ice candy? Dito yung lang yung paborito ko gatgatangin ken ko ana. Nabayag ka din na paggatgatangam. Nabayagin na makin. Tunggal lumabas sa kiti ayan nakit. Kawawagan na. Pukawan nak nudad duma. Ken nudad duma saan na nga kayat nga bayadak tigatangit ken ko ana. Oh, apay. Baknang ka di. Makitak makit sa anmet. Kasi makitak met iti panagar-arwat na. Ngem, dedayawet ko na iti kinadalos ti kiti pagikargaan na iti lako na iso nga iso ti paborito ka pagkatangan. Kasayat no kasta. Balikas ti inak, aywen gayam. Agsukato no, digos kayo, rumar tayo kada papangyo. Mapantayo mga nitiruar. Adda ka di okasyon ma. Awan, ngem, iti bidding, ti panagitid, iti supply, iti may nga dakkel nga proyekto, datayo tinangabak, datayo di kababaan iti bid. Ket amin nga maikapit, iti nasao nga dakkel nga patakder, nga mapatakder,
Agda po amin iti lumber kay kastamit din iti hardware tayo iti maikapit. So nga naragsak kami kini papangyo. So ako nana, umay kayo alaen ta mapantayo mga nitirwan. Kasta ka di ma. Kuna ni manong dindo. Sige ma, mapana ko niti kwarto. Agdigusak ti kayat ko. O sige Isabel, saan ka kading agdigos? Aman ma, agdigusak to no. Makan ko dito nga tinudok. Natuloy kami nga rod, Manong Robert. Napang kami na nga ni Maysa nga dakkel ken sikat nga restaurant. Ni Papa, siya, ni Mama ken ni Manong Dindo, pakaramanan ti driver. Lupay ti driver kat nayalaan iti kanin na nagtugaw ito sa bali nga lamisaan. E dinto nga nagsasango kami nga sa nga pamilya iti daydi anong daway. Bayat ti panangan, nadlaw da papakin ni Mama nga awan ti ganas ko amangan. Siguro ket gaputa, napsuga kiti innan ko nga. Ginatang ko ken ni Nana Edna. Oh, Isabel, api nga, saan ka nga mangan? Ket nagkiimas ti order ko amakan. Sa lugsod ni Papa. Ay, si bubusugak pa. Si bubusug ket maleme. Iti sumangpit kayo ang gabot eskwela. Ay, gimata kami niti makmakan niti narami niti belaay. Iti tinudok ako natin nga may prito nga daan niti asukan. Magustuhan ka niti jay. Ken sigurado ka kani nga nadalos ti pan nakarami tigtigat katangem amangan tagsakit ka. Sa lugsod na. Simungbat ni Mama ket pwede nga rod. So nga binalbalot ko iti makitak tigim na nga tinudok. Mga no narugit ko na. Ito na nga apresyarin na kaunang-una iti aglako gaputa nadalos ka no iti pagikargaan na iti lako na iso nga iso ti magustuhan na nga pagkatkatangan ket nagparinda pa yan nga agpagayam iti aglako. Basta yan. Anya tinagan ti aglako? Isabel? Nana Edna, Papa. Nana Edna, amit ti amok nga nagan na tayo sumit timbaganay di kang amok kami. Apelyedo, amok ka di. Saan pa? Nana Edna laeng ti amok nga nagan na. Nagkinita da papakin ni Mama. Tiniday di nga gundaway. Ngem, kaslaawan tinagkik ko no nakita nga saan nga umiso nga reaksyon. Karakwa na nga doon. Agingga nga, inlabayan nak ni Mama when kinargaan na ti plato. O sige. Rumamang ka karigiti in-order ni Papang mo. Basit laing ti kargat ni na po yung plato ma. Mangalakan man niya ti kayat mo karigita. Nagadun eh. Saan nga may gusto kita no? Saan kayo mamangan? Kinitak ni Manong Dindo talaga nga napasnek ti pandangan na. Di mo na matutulad ti kabsat mo. Mayatin ti papanganan na. Ibinto nga sika, agsamsamimit ka. Uro ti panay ti panaginom mo iti data juice drinks. In-order mo. Sige ma, mga anak met nga ruden. Kasanganan nga ituloy tayo nga ibasa ti surat ni Isabel. Agyaman tayo ka dito sumaganad. Pagyamanan tayo ni Dr. Alan Taylan, manipod iti St. Camillus de Lelis General Hospital na masarakan iti number 121 J. Flores Street, Lawag City. Nadarigrik na inyo ti bagiyo papagayam ket ket iti pakonsultar ni doktor mapan iti doktor mapagtalkan Dr. Alan Taylan. Agyaman tayo upay kada Mr. and Mrs. Danny Agustin. Manipod po iti Toronto, Canada. Agyaman tayo iti TMT Construction Company nga masarakan iti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City, Lauden, ti Cabeza Elementary School. Anyaman nga construction assistance si kasapulan nyo,
Mabalin na kayo maserbian, iti na yung kalindigan na presyo, ti TMT Construction Company. Manipod pa nakaplano, aging ganang may pasdek, ti kaya tiyo matagder, sindadaan ti TMT Construction Company. Babayan di pa ng imaton ni Honorable Telwin Tapawan, kaming ini konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pa kada Mr. and Mrs. Guillermo Agustin, manipod di Toronto, Canada. Thank you very much, ini Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center nga masarakan iti Balintawag Street, Lawag City. Adaan ka rin at kakalaing nga aircon technicians tapno urnusan ka ti problema ti aircon tilugan nyo. Ti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center ket kukwa kinamatmatunan ni Engineer Neil Jose. Pagyamanan tayo ni Ma'am Esmer Galisinao, manipod iti Barcelona, Pagilian, niya, Espanya. Thank you very much. Ito Jerry Lynn's Crispy Chicharon na masarako na magatang iti mismo nga ground floor di San Nicolas Public Market. Iti Jerry Lynn's Crispy Chicharon at daan tinidumdum maaraman niya di munto kalipatan. Pakailaman natin sa sabari payagako na putahe. Jerry Lynn's Crispy Chicharon, babenti pa ng imaton na Mr. Henry Palliador, Kenny Mrs. Cherilyn Jacinto Valledor in Santa Maria, California, Estados Unidos. Thank you very much kay ni Mr. Victorino Pascuay di Honolulu, Hawaii. Pagyamanan tayo pa ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your Lechon Manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Di kuati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil di lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kas ta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na iso pinaglamiis na Mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagiti rugit DJ air conditioning system ket at the tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka Mang Robert.
Lunas dagiti aldaw Manong Robert. Nadanon ti panagturpos ni Manong Dindo iti elementarya. Adagi diti may kalimang tukad. Dito'y kabsat nga nagbalin niya, nagarbo ti panagsagana da papakin ni mama. Kaya ba nagturpos ni Manong Dindo? Naangay ti dakkel nga panagrambak iti rooftop ti building da papa wenno building ti negosyo da papakin ni mama. Kaya agabay nga lamber ken ti hardware. Kuna ni papa nga mas nasesayat kanon niya ti rooftop ti ayan ti pakangayan ti selebrasyon. Ngamin ket awan digiti asinuman niya mabali na makastrek nga saan niya wenno saan na palubusan nida digiti gwardiya iti baba. Kalpasan tinasao nga seremonya gaputa bigat ti panakaangay ti graduation ceremony Manong Robert. Malem ti panakaisagana digiti makan. Maysa nga pangrabii wenno nabaknang ken adu digiti bisita a pangrabii tinaangay ti rooftop ti building ti negosyo mi iti daydi agundaway. Manarimaan ti party wenno dandanin mangrugi ti pannangan. Nagsangpetin digiti adu nga bibisita. Bisita nga manipod iti gobyerno. Adamet digiti taga-pribado nga kas kadagiti duduktor kang runan na ti doktor ti pamilya. Dito'y nga imbaside gidi adda kami nga nakatugaw dinay sa nga lamisaan. Ni Manong Dindo, ni Papa, ni Mama ken siya Manong Robert. Masidig ti doktor ti pamilya mi wenno family doktor ken kinablaawan na ni Manong Dindo. Happy graduation, Dindo. Thank you, Doc. Sungbat met ni Manong Dindo. Dakkelin ni Dindo, ah. Simungbat ni Papaket. Wen doktor, dakkelin. Agturpusin. Iti elementarya. Oh, kas nakaano na dedi, no? Ay, wen Doc. Kasla adda saan niya kayat nga maibalikas ni Papa. Edi, kasla kaano la dedi, kuna ti doktor. Agingga nga, nagkinita dakin ni Mama, timakder ni Papa ket, Dok, pamatubay sa jibali nga, table ta, uminom ta. Sige. Okay, once again, Dindo, happy graduation ba, Dok? Thank you, Dok. Kinunana. Nakadlawak Manong Roberta, inya dayo nga insigida ni Papa, ti family doctor ni. Kaslad na kayat nang ibagangem, saan na nga may buksilan gaputa. Kasla sinupla nga insigida ni Papa. Naburburtya na kididedi agundaway. Oh, handa kayo. Awang kadiriti. Sa nga Elio, wenno inimbitaran nyo agagayan nyo. Maawan kanya. Kinunak. Si Kadindo, awan ma at adamit ti handada amin. Adamit ti graduation partida kaputa nagturpos kami ngaron. Agingga nga simunga digiti mangisursuro iti pagadalan mi. O sige. Agtugaw kayo dito ya. Sa batek digiti teachers. Sinabat ida ni mamangem nagdiretsuday ti ayan mi kini Manong Dindo. Ket kinablaawan da ni Manong Dindo. Happy graduation, Dindo. Kinunati, may isa ka digiti mangisursuro ken nagsasarunudan na kimablao. Nagyaman met ni Manong Dindo ken inismandak met iso nga is-ismak met ida. Sigurado nga kastoy tumet no si kati agturpos Isabel. So nga lalay ma kunati may isa nga mangisursuro. Sigurado nga makaturpos deta. Kinunamit ti advisor ko, Manong Robert. Nagyaman ni Mama iti panangkablao dagi ni Manong Dindo ket ditoy nga napan na kinuyog ida para iti nailata nga lamisaan a pagtugawan da Manong Robert.
Daytoyen tinurore di kiti agisem kari di daan na lugan wenno di kiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na paragtitipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort, masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukwa kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Para reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Padaanan yung papagayam, ti panakayuswa, ti Grand Draw, ti The Blue House Beach Resort Promo Bonanza, nga maangay ito no Mayo 31. No kasano apo, ti panakipartisipar, mapanagakupar, kadagiti cottages, ti Blue House Beach Resort, nga masarakan, iti Barangay 37, Kalayab, Lawag City. Gagiyim kakabsat tunggal, maakupar nga cottage ti Blue House Beach Resort. Insigida nga may kang kayo ti Blue House t-shirt. Kenda kay amin nga nagkukuyog ket may kan iti raffle ticket. Iti raffle ticket, isurat nyo apo tinagan, address ken pirmayo, bueno address ken ti telephone number yo, then di stop di ticket, ikargayo apo, ilubot yo iti deti Tambiulo, iti Blue House Beach Resort. Dito nga maangay di kita weekly draw. Iti weekly draw apo, sa ngapulo di umawat tisag to 200 pesos. Tanlo apo ti mangawat iti imported goods, kas first prize, second prize, ken third prize. Kenti Grand Draw nga maangay apo ito May 31 iti dito nga tawen iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. First prize 10,000 pesos, second prize 7,000 pesos, third prize 5,000 pesos. Tapno may kang kayo apo di kundaway nga mabali na mga bakariri nga kadakkel pa premyo pakiraman ng degree consolation prizes mapanagakupar kada iti cottages ti Blue House Beach Resort. Blue House Beach Resort Promo Bonanza Grand Draw maangay po ito no May 31, 2023. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan.
King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Kabigatan na Manong, no kabigatan, di pa nagselebrar mi graduation ni Manong Dindo, ere mismo abalay mi. Bilbilangin ni Manong Dindo, di kwarta regalo na. Kada iti sala, di rumwar da papakin ni Mama. Ngemimun unaak nga adda iti ayan ni Manong Dindo. Kinangkantyawak deto, iket. Nagano ti regalo Manong nga. Manong nga 1,000 amin deta, wenno Manong 1,000 amin. Tsakpay na bilang amin. Ako rin ka na bilangin. Sumungad na papakin ni Mama nga nakaisisip. O Dindo, ano ti planom nga pangigatangan, ti naurnong nga regalom, empay di bisita tayo di Rabi, aglalo ti kwarta. Simungbat ni Manong Dindo ket kastoy ti sa una. Kayat ko ti motorsiklo pa. Motorsiklo, idinto ta 12 pay laeng titawin mo. When? Kahit kung di makasursurong agmotor, mainsinspiraranak ka rin di makikitap na nakamotorsiklo. Emisem ni Papa. Amom, no motorsiklo laeng o saan mo nga gastuen. Deda kwartang, edulin mo latan. Siya akong timang regalo keng ka. Ngem, masapul nga tong palem amin nga ibaga. Dati kaya yung masawin nga, tong palik nga ibagayo pa. Kinuna ni Manong Dindo. Endo nag-enroll kay ti high school, saan kanya agbasa ditoy. Kung saan ka nga, sumrik ka rin pagadalan ditoy. Ipang kay jay syudad, ijay kang agadan. Agnaid kay, tidakkel nga balay tayo jay syudad. Tarigitimat lang kirti-kirti agiyan ni jay. Mang, adapusgak nga agbalin nga yayam sa jay. Kinagingga, wano mangrugi ka iti high school, aging gana. Nga digagturpos iti high school, saan ka nga pulo sa agawid dito? Da kami timang sarong karking ka. May pawilmet nga o may sumarong karking ka ni Isabel. Nasdaawak no apay. No apay nga kastat agbalin nga pamilin ni papakin ni Manong Dindo. Kaya't ko di ti aguni ngem. Kasla mabalod tiriknak na aguni Manong Robert. Uri ni Manong Dindo ket makitak nga sa bali ti reaksyon ti rupa na iti pangedeng keng kuana ni Papa. Agingga nga ni Mama ti nagtimek ket kinunanay ti kastoy. Dindo, pare di pagsayatam ti pampanunutin ni Papa. Duta motorsiklo nga arapaap mo. Mabalin na ka na igatangan. Ngem, saan ka pa'y nga rumwar nga agmotor? Iti compound ti balay tayo iti syudad. Nalawa. So nga, mabalin niya sa jet ipagmotor-motoram. Naalumamay ti sungbat ni Manong Dindo, ket kastoy ti barikas na. Mama, Papa, manganta, Jack makayat eh. Kunayo nga pangkupanagnain iti dakil na balay tayo di syudad, ket sa jayak nga agadan. Kasanon di kiti gagayem ko dito eh. Nagtutulag kami pemet nga ron nga. May sa nga eskwela ti, pagbasaan mi ti high school. Da kami ti matungpal din do. Sangkit di nga di ti kabarkada mo no gagayem mo. Pagsaya atam, ti aramiden mi parakin ka. O sige. Mapanakon ket. Awan di ti tao ka rin ti negosyo. Ori tagbati ni Mamayo. O may kay tulayang in dumano into no pangal daw, no kaya ti mangal daw sa jay. When no into no manem. O sige, Dindo isaganam ti bagim. Sakbay nga aglukat ti klase, masapul nga mapangganag na iti biyag balay tayo, eja syudad.
papa nagsaludsudak ken ni mama, Manong Robert. Ma, isla saan niya kayat ni Manong nga? Mapanag na DJ. Balay tayo di syudad. Ken sa nga gada. Kinitanak ni mama nga kasla medyo na sakit ti kikita na. Among Isabel, saan ka nga makisawsawat no da kami ken ni papam kag desisyon. Kaya't mo kadi nga. Anya ma? Dusain dak na di no saan nyo kayat ti saludsud ko. Kwa. Basta, saan ka nga sabat wenno sumawsawa. Ti desisyon mi iso ti masurot gaputa da kami ti naganak. Da kami ti mismo amang maneher ka da kayo. So nga, no kayat yung nga nasaya at ti pan na kay maneher yun. Tungpalin yun na niya ti bilin eh. Da kayo nga duwakin ni Dindo. So nga, saan niya mabalin niya kitakit ni Dindo? Awan ti babalinan na. Ngamin ket. Eso dayta ti bilin mi ken ni papaya. Agin naddayo kayo. Tapno, may konsentraryo ti agada. Papan ni Dindo di syudad. Dindo nga si ka, agbati ka dito eh. Kapot ang babae ka. Ket agadal ka, iti pagadalan niya dito eh. Kaya't yung asawen mga no, makaturpo sa kiti high school. Ket dagiti laing pagadalan iti lugar tayo, ti pabalin na pagadalak. Saan na kamapan iti pagadalan ni Manong Dindo. Husto ka. Husto deta. Masapul nga da dibisyon nyo pa'y laeng. Aging nga di umiso ti tawin nyo, ket agden na kayo. Malidayanak met itidedi nga desisyon da papakin ni mama. Ore ni Manong Dindo, Manong Robert. Ngem kinuna ni mama nga impagunam-gunam kanya nga saan niya mabalin nga iso di pagsarsaritaan mi ken wen ken mabalin. Saan kami nga agsarsarita tapno saan na maipalagip ti kalikagum da nga mangyadayo ken ni Manong Dindo. Naliday saan ka ni Manong? Gaputa nadungumit ni Manong Dindo kas Manong ko. Kas nga ro di panangiladawak nga no dati kayat ko nga papanangket pabantayak ti bagko ken kuana. Awanti panagkitakit na nga mga rami di dida. Kaya nadadi iti gundaway nga bagbaga anak aglalo iti uneg ti eskwela. Isu nga sigurado nga mamiskon tulaket di ni Manong Dindo wenno kabsat ko no mapanen agnaed iti dakkel balay mi iti syudad Manong Robert. Papagayam sa tayo may lipas nga ibasa dito surat ni Isabel iti dito nga mali. Anya ti plan-plan wen di tinaganak kanakwana. Apay nga pagin na daywen da di Isabel ken ti kapsat na nga ni Dindo. Ento no bigat awisen da kayo kadanggay mi manen it pa nakaituloy ang may basa dito nga surat nga nakaipalaunan ti napalabas ti biag ken ayat ni pagayam ti nga Isabel. Kumakada kami papagayam dito ti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malim ti Lunes agyamang kamting kay panagdingeg ken panagbuya di programa Ti Napalabas. Ti Napalabas. Namulit ti agdama bawen ti napalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasay masugat. Ti Napalabas.